Goodenowen aula. Well, hab jie june emotions metjebrocht? Ooda hab jie dee tus jeloten? Ekj räd latst met een Jung. Un lota fruach de Voda mie, waut deed et met däm Jung? Well, ekj säd, dee haud siene emotions tus jeloten. Kunn nich feelen. Wie sent maunchmol soone Menschen. Wie wellen vondoag een Thema haben daut. Un ekj jleew, daut woat soon Thema sennen, aus jie noch niemols jehieet haben. Stal ekj mie soo väa. Dit es nich onbedinjt biblisch. Ekj well vondoag een bät räden, waut nich onbedinjt krakjt enne Bibel es to finjen. Oba derch de Oabeit, waut wie doonen, hab wie väl Dinja erfoaren, waut emotions doonen. Un wan wie dee nich utläwen un nich bewiesen ooda nich em Rieren hoolen, daut es, wua wie väl mol jeistlich Läwen velieren. Soo finj wie Varsch enne Bibel, wua et rät von emotionally vebungen sennen, na, ekj doo nu, woat lang nich sea goot haben, oba Gott haft ons jemoakt met Jefeela, jo? Un ekj sie sea kloa enjeworden, daut wan miene emotions nich schaufen wellen, dan spetz ekj mie soo, de Jebäda gonen nich een bät, nich mol bat een bät. Un wan ekj Bibel läs, kaun ekj nuscht venämen. Daut helt aula nuscht aun. Dee sent doa bloos aunjemoakt von A bat C. Un doa hab ekj junk jelieet läsen un daut es onjefäa soo väl aus daut aunhelt. Soo, emotions es no miene Aunsecht een wichtjet Dinkj. Daut es sea scheen, wan wie maunchmol gaunz jescheit lachen doonen. Un et es sea scheen, wan wie fein roaren kjennen. Un wie kjennen, hab emol jedocht, wan een Mensch roaren deit, daut hee kaun sea scheene Tiet haben un sea truarje Tiet haben. Haft aules met daut Jefeelsläwen to doonen. Mie jankat vondoag doa een bät von to räden, waut ekj jleew, waut eene groote Auntwuat es fa vondoag dän Weltlauf, waut wie hauden jistren, Weltrace, daut wie mea kjanen lieren von dise emotions un dee practice doonen. Daut es nich bloos soont, waut wie motten brucken, wan et bloos onbedinjt fält. Daut es soont, waut wie werkjlich practice kjennen. Well, wie haben mol practice roaren. Waut wudd bothern, wan wie hia vondoag mol aula roaren deeden? Wäa wudd jlikjen, häft mol Haunt opp. Haha, dit es eene feine Froag, nä? Kjeena. Een poa Stekj deeden soo meist. Daut Roaren es sea wieetvoll. Ekj jleew, miene gaunz wieetvollste, scheenste Tieden, waut ekj beläft hab, es biem Roaren. Daut es wua mol Erfellunk kjeem, jo? Emotions, daut woat Tiet. Un ekj jleew, wie wellen vondoag een Thema haben aun daut Famieljeläwen, emotionally Famieljeläwen. Wada, soo aus ekj säd, un jie woaren daut krakjt seenen enne Bibel, dan woa jie veleicht nich krakjt daut soo finjen. Oba derch Erfoarungen moaken, waut emotions doonen, finj wie sea väl doavon. Un daut es een kjlien bät een Biespel von waut ekj latst haud von daut Stroo un Golt. Un en disen Faul, doo ekj dise gaunze Klauss, waut ekj jehaut hab, doo ekj Stroo nich nuscht wieet hoolen. Stroo es waut wieet, Stoppel es waut wieet, Holt es waut wieet. Oba daut es nich, wua wie opp buen kjennen. Daut sent onse emotions uk. Wie kjennen nich opp dee buen, oba wie brucken dee toom buen. Un dit es waut en Famieljeläwes bie väle von ons soo sea läach jekomen es, ooda schwak, daut wie onse emotions nich mea rutbrinjen doonen. Von Kjint bat groot, nich bloos de Kjinja, de Elren sent uk soo staut, daut äare emotions sea weinich sikj openboa doonen. Mie jankat, junt een Bilt to wiesen. Ekj haud daut aul jemoakt fa daut Eheläwen, oba ekj well daut aus Famieljeläwen uk nämen. Oops, daut es nich daut rajchte. Ah, noch nich. Hia soo. aus Eheläwen, oba daut Eheläwen es een Famieljeläwen, jo? Wan wie hia daut bowaschte Wuat enne Städ Ehe, wan wie Famielje nämen, un ekj finj ons Famieljeläwen aun dise dree veschiedenste Dinja, jeistlich, seelisch un natieelich, jo? Soo, wua wie dolla wellen räden, es von daut meddelste Poat, nich onbedinjt von doa un von doa soo sea. Oba daut meddelste Poat es, waut et brukt, toom daut wie dän Aunfank met daut Enj toop connecten kjennen. Famieljeläwen. Un ekj hab dit dän Wajch jemoakt, daut 1. Korinta 13, daut jeit nich sea goot to seenen, oba daut saul dan eent sennen. 1. Korinta 13, ekj jleew, daut weet jie aula, waut doa steit. Ekj nan daut emma daut Leew-Kapitel. Doa finj wie, waut Leew deit, waut dee nich deit. Un daut es eejentlich onse Hauptsach. Wan ekj aun Famieljeläwen denkj, dan kaun ekj väl von dit räden. Wie haben aul jehaut, daut Leew jeft een Home. Daut sungen wie jistren, jleew ekj, ooda ieejistren. Leew moakt een Heim. Un wan wie Leew wellen haben, doa haud ekj uk aul een Biespel von, wan de Frues un Pairen Nudels opp Wajch brinjen. Wan doa Leew es, daut es daut Golt, daut es daut jeistelje Poat, daut es eene Frucht von däm Jeist, oba daut brukt noch een Poat, om dee Leew practicen. Un daut es waut Emotions doonen. Daut es waut Emotions oppläwen. Un wan de Fru dise Leew feelt, waut däm Poat kjricht, doa es, wua de Emotions aunfangen to moven. Daut es, wua dee aunfangen to läwen. Un wan de Emotions moven, dan jeft daut entwäda ooda goode ooda schlajchte Jefeelen. Un wan daut von Hoaten een frädlichet, feinet Jefeel jeft, doa es, wua wie aunfangen, jettlich, jeistlich to denkjen. Daut moakt de Däa op doatoo. Un dit sent Dinja, waut ekj finj en Famieljes, waut bie väle Menschen missing es. Doaderch, daut see daut nich jelieet haben ooda jeeeft haben, haben see sea väl Schwierichkjeiten, jeistlich Jemeenschoft to haben. Un doarom es mie daut wieetvoll, daut to haben. Soo, wan wie aun Eheläwen denkjen, jieda, un hia sent Schoof Jugend, Schoof Kjinja, wan jie denkjen aun daut emotionally befriet Läwen, Jemeenschoftläwen aus een Partner, aun to denkjen, dan saj ekj emma, fang von väaren aun. Kjikj mol en 1. Korinta 13, waut de Leew aula deit, waut dee aula nich deit. Daut es soo fein beschräwen. Un dise Sort Leew, daut es waut jie toom Aunfank practicen doonen. Om daut jie kjennen derch de Emotions gaunz bie daut latste Enj komen. Un daut latste Enj es dolla daut natieelje Poat, 1. Korinta 7. Doa haft sikj om daut Jeschlajchtsläwen, jo? Waut fa Ehelied es. Un weet jie waut, wan daut Jeschlajchtsläwen nich wia, gauf et kjeene Famieljes. Soo daut brukt daut beides. Un doawäajen hab ekj daut daut hinjaschte un daut väaschte hab ekj waut werkjlich wichtich es. Krakjt soo aus ekj dän Trakjta met de Woages haud, jo? Wie brucken von väaren auntofangen. Ons Gloowen brukt opp däm Grunt von de Woarheit to sennen. Un dan go wie em Jeistlichen, em Seelischen, Natieeljen un, well, hia es daut Fleeschelje, daut hab wie hia nich. Daut Fleeschelje es aulemol nich daut, waut Gott ons jemoakt haft. Wie wellen nu dolla daut, waut Gott jeplont haft. Soo, un dan hab ekj hia 10 Wieed jemoakt. Un dit es daut emotionale Poat, waut wie utläwen kjennen. Daut finj wie goanich krakjt soo en de Bibel. Well, waut doavon, jo, Leew finj wie, jo? Hia hab ekj daut Wuat Leew. Soo, un dit es nich onbedinjt onse kjarpalje, natieelje Leew, ooda seksuelle Leew. Dit es werkjlich eene Leew, waut doa eewich blift. Waut du un ekj hia beläwen kjennen, un dee blift eewich. Un woo doo wie dee practicen? Daut es mau daut emotionale Poat. Daut bruck wie doabie to connecten. Soo Leew es een Dinkj, waut wie brucken, no Gottes Wuat no to kjikjen un seenen, waut daut deit. Un wie haben väle Sachen, aulahaunt Biespels aul jehaut, Leew es mau dan active, wan wie dee wajchjäwen. Soo lang aus wie Leew hoolen un dee nich wajchjäwen, dan haft dee kjeene Krauft. Dan moved nuscht. Nich mol emotions. Soo met de Leew kjenn wie de emotions moven moaken. Un wan wie de emotions moven moaken, doa es wua dise, wie kjennen sajen, dise eefache Dinj, waut wie hia beläwen. Un weetst du waut, wan ekj well, ekj well een kjlien bät mea von emotions räden, daut emotional, daut es seelisch, ekj jleich daut seelisch to nanen. Daut es ons Jefeelsläwen, waut Gott ons jejäft haft, waut wie utläwen kjennen. Un väl von dee Dinja, waut wie hia doonen, waut väle Menschen, ekj uk, väl mol jeistlich nanen, daut es emotionally. Daut es Jefeel. Wan wie hia soo toopkomen, Bootschoft to horchen, daut jeft junt Jefeelen. Entwäda goode ooda schlajchte. Wan du Sind em Hoat hast un du moakjst, daut hia woat waut jerät, waut aun diene Sind auntraft, dan deit dien Jewessen die veplucht moaken feelen. Soo en diene emotions moakst du action opp daut. Ooda du fangst aun Fräd un Freid to feelen. Ooda du sajchst bloos eemol, nu es mie daut kloa. Nu kaun ekj vestonen. Un dan woat die Dinj kloa. Ekj saj, dan hast du Licht aunjeswitcht. Soo daut connect met onse emotions un daut es waut wie brucken. Daut wie daut em Läwen hoolen. Soo daut näakjste Wuat, doa hab wie Aunerkennung. Oba waut finj wie väl en de Bibel von Aunerkennung? Wie brucken Aunerkennung unjarenaunda. Well, doa lieet de Bibel von. Daut sajcht, du saust nich hecha hoolen fa die selfst aus vom Näakjsten. Tracht nich no bloos waut dient es, tracht no daut waut däm Näakjsten sient es. Soo hia es dise Aunerkennung unjarenaunda. En eene Famielje haud ekj jistren een kjlien bät von, daut wie brucken een 5 Joa oolet Kjint Aunerkennung to jäwen fa 5 Joa. Un ekj aus een 60 Joa, ekj kaun mie en een 5 Joa oolet Kjint nenloten un stalen mie aun miene emotion jlikj. Met een 5 Joa oolet Kjint. Un doa es wua daut connect, soo aus 110 pluggen connected daut, soo daut daut connected. Oba wan ekj 22 sie un ekj well daut em 110 aunpluggen, daut, well, es een Jlekj daut daut nich pausst, wan wie daut dan wudden doonen, dan wudd ekj sajen. Soo, wie brucken dise emotions trajcht to stalen, doano eene Aunerkennung to jäwen, met wäm ekj toop sie. Paulus schrift doavon, daut, waut sajcht hee, bie de Korinta es, soo aus een Korinta es. Bie de Reema es, soo aus een Reema es. Hee stalt sikj en dän Level nenn, un weetst du waut daut es? Dit es nich jeistlich, dit es seelisch, emotionally. Wie connecten ons doa aun. Un dit es waut en Famieljeläwen fälen deit. Doawäajen räd ekj doavon. Aunerkennung. Wie haben noch een Dinkj. Un daut es unjadon, Unjatänichkjeit. Ha jo, jie Frues, daut weet jie aul, en de Bibel steit, jie sellen ons unjadon sennen. Oba dise Unjatänichkjeit haft nich to doonen met Fru ooda Maun. Dit haft to doonen met eene unjatänich, unjadone Enstalunk haben. Un dit es uk een emotional Dinkj, wan onse Kjinja eene Enstalunk haben von unjadon sennen, aus woo dee met mie connecten kjennen. Un weetst du, woo de Kjinja met mie, woo ekj met de Kjinja uk connecten kaun, daut es, wan ekj eene Unjatänichkjeit äant bewiesen doo. Met waut? Met eene Aunerkennung. Soo, dit sent Gowen, waut Gott ons jäwen deit, waut emotionally ons Jefeelen moakt, vebungen to sennen. Soo, daut es Unjatänichkjeit. Näakjste, noch een Wuat, Respekt. Respekt haben fa unjarenaunda. Wan mien 5 Joa oolet Kjint mie kjemt un well mie eene Jeschicht vetalen, dan well ekj Respekt haben un sitten un horchen. Daut waut hee vetalen deit. Wan daut Kjint well komen wiesen, waut daut jemolt haft, dan well ekj daut, waut daut jemolt haft, een 5 Joa oolet Kjint respekten aus een 5 Joa oolet Kjint. Dit deit daut 5 Joa oolet Kjint de emotions met mie toop connecten. Daut es wua wie en een Level sent. Un dit sent aul dee seelische Dinja. Weetst du, daut es krakjt soo aus en de Kjoakj es. Doa, wua wie soone Owentvesaumlunk haben, es dit, ekj weet nich, woo jie feelen, oba ekj fang mie aun soo een to feelen met junt. räd lang nich aul met junt, oba dit sent miene emotions, dee gonen opp no junt un ekj kaun connecten. Hia vondoag sowes. Un daut es waut jie kjennen. Soo, wie woaren eent, wie vestonen ons. Onse Klauss, wua ekj väl mol aun, doa de ieeschte poa Doag es et soo stell un soo bleed. Ieescht de dredde Dach es, dan fangen wie aun to lachen. Un wie woaren doa soo eent. Un dan je latst, dan es ons een Schod en eent woaren. Maunch eena sajcht, wie sent soo vebungen. Ekj docht, ekj wia auleen opp de Welt met Trubbels. Ekj auleen must doa no Licht em Läwen komen. Nu woa ekj en, hia sent noch mea un mea jekrakjt aus mie. Wie connecten toop. Es daut jeistlich? No. Dee beläwen jeistelje Dinja tweschen sikj un Gott, daut doo jie. Derch dise emotionale connections, waut wie hia haben, seelische Vebintnis, waut wie hia doonen dise Wäakj, doaderch woa jie woarschienlich tus auleen em Bad connection haben met Gott. Un ekj wudd junt jlikj to froagen, weet jie waut ekj haud de ieeschte Owent hia? Wäa haft noch behoolen? Nich eena. Waut halpt et dan? Kaun ekj nu aul no Hus foaren? Waut haud wie de ieeschte, daut wia nich Owent, sorry, ekj meen zemorjes. Sindach zemorjes, jo, dan hab jie hang up. Jo, daut es miene Schult. Heiliet euch, denn Gott wird ein Wunder tun. Wäa haft aul Wunda jeseenen dise Wäakj? Maunch eena. Soo Gott deit Wunda. Derch waut? Derch daut wie onse Jefeela opmoaken fa de Woarheit. Daut es wua Gott kaun Wunda doonen. Un dit es waut enne Famielje fälen deit. Daut dise emotions connecten. Okay, ekj go een aundret Thema, nu woa wie dit ieescht derchgonen. Next es ehrerbietig. Ehrerbietig sennen. Jo, daut bruck wie to lieren. Un weet jie, en Famieljeläwen es daut soo, dise Dinja bruck wie onse Kjinja to lieren. Wan see kjennen jeistlich noch nich bejriepen. Oba weet jie, daut es nich bloos fa Kjinja, soo es daut du un ekj. Wie brucken dise emotions em Rollen to hoolen aun ons, om daut wie jeistlich läwen kjennen. Un soo bruck wie onse Kjinja von kjlien opp aun aun dise emotions nenn to brinjen, daut see dee practice doonen, om daut wan see ella woaren, krakjt soo aus du un ekj dise Wäakj ha kunt jeistlich connecten met Gott derch dise Jemeenschoft, waut wie hauden, soo brucken onse Kjinja daut to lieren, daut see dise Jefeelsläwen, seelischet Jefeelsläwen, em Dreien kjrieen un de Jeist Gottes kaun derch an werkjen. Weet jie waut? Doa wua onse Jemeenden sent oppjewakjt un haben mea emotional Dinja jedonen, doa es wua onse Jugend mau eemol jinja aunfangt sikj to bekjieren. Dee erkjanen dise Leew Christi. Wuaderch, wan see dise emotions von Elren no Kjinja läwendich jekjräajen haben, erkjanen see dise Woarheit von Gott, waut jeistlich es. Un daut es waut du un ekj brucken, wan wie kjliene 60 Joa sent. Wie brucken noch krakjt soo aus Kjinja dise Jefeelsläwen läwendich to hoolen, om daut wie werkjlich connecten kjennen met Gott. Näakjste, Respekt, ehrerbietig. Un dan hab wie Vetruen. Hab jie aun jedocht, daut Vetruen waut wieetvolla es? Die Liebe vertrauet alles. Soo, wan wie von Numma eent aunfangen, dan daut ieeschte Wuat, waut hia, dan vetru wie. Wie haben eene Eejenschoft von Vetruen. Well, woo kaun ekj een Deef vetruen? Daut es, wua wie nich vetruen. Oba dan hab wie daut Wuat mestruen, misstrauisch. Daut es noch gaunz waut aundret, aus wan wie nich Vetruen haben. Un de Unjascheet von doa es, mestruisch sennen, dan doo ekj opp daut, waut ekj aul nich vetru, mie noch väl Dinja bieflieen. Ekj saj maunchmol, krakjt soo aus eene Bettanis schauft. Wan ekj een Mensch mie beleidicht hab un ekj sie betta äwa däm, dan doo ekj mie noch 10 ooda 15 Dinja opp däm Klompen nopp, waut noch nich mol Woarheit es jewast. Oba daut denkj ekj mie soo, daut kunn uk aul sennen. Daut es mestruisch. Soo Vetruen es eene Tugend, waut wie enne Famielje brucken nenn to lieren. Un dit sent emotions, dit sent Jefeelen, Vetruen to haben. Un weet jie waut, soo väl Elren vondoag dän Dach, dee lieren de Kjinja mestruisch sennen. Woo doonen see daut? Kjikj, go nich rut, daut es diesta, doa woat een Boa sennen. Sie schmock aus de Omkje woat die metnämen. Go, aus de Nurse woat die spekjen. Waut deit daut? Dit sent eefache Dinja. Ooda soogoa, jo, kjikj, de Nikolaus woat ons Jeschenkje brinjen. Well, daut hab jie nich Mood. Oba doa sent väl Städen, wua daut haft. Soo, daut es aules Dinj. Vetruen, daut bruck wie uttoläwen un onse emotions to bewiesen. Wan ekj mien Kjint leewen doo, dan vetru ekj daut. Un soo väl von ons Menschen, wie sent oppjewossen un wie haben niemols werkjlich Vetruen jefeelt tus von Mom, Dad. Ekj kunn et niemols goot moaken. See hauden niemols Vetruen opp mie. Mame bestald emma. Weet jie waut, nu well ekj junt noch eene Jeschicht vetalen, waut toom lachen es. Wiels daut sent uk emotions. Doa es een poa Lied, de Mom, dee bestald emma to de Kjinja, waut see nich doonen sullen, wan dee wajchfuaren. Am oajat daut aul een bät. Saj de Kjinja nich emma, waut dee nich doonen sellen, wiels doaderch felt waut bie. Soo emma wada bestalt de Mom, wan see wajchfoaren well, weet jie, doot nich dit, doot nich daut, un doot nich jant, nich opp dän Kmoden oppkrupen, nich opp de Benkj hupsen, nich em Bad hupsen, daut sell jie aula nich doonen. Un dan, wan see no Hus kjeemen, hauden see krakjt daut aula jedonen. Dis Maun weet nich, woo hee daut woat doonen. Schlieslich denkjt hee, see woat siene Fru mol aunlieren. Hee bestalt uk to de Fru, waut see nich saul doonen. Ekj woa wajchfoaren un du saust dit nich doonen un daut nich doonen. Un een Dinkj hab ekj behoolen, du saust nich aum Hunt rieden. Un hee foat wajch un aus hee no Hus kjemt, frajcht hee: "Hast du daut jedonen, waut du nich sust?" "Jo, ekj deed aum Hunt rieden." "Woosoo deetst du daut? Sust du nich?" "Na, niemols jewist, daut aum Hunt wudd gonen to rieden." Soo säd hee aum Hunt. Doa lieed hee aun. Kjeen Vetruen. Aules bloos doo nich, doo nich, doo nich, doo daut nich, doo daut nich, doo jant nich. Du woascht je doch aul schmock sennen, jo? Kjeen Vetruen. Un aun soon Wajch opptrakjen, daut es wua emotions toojeschloten woaren. Dan motten wie dee nich mea. Soo, näakjste. Metleid. Metleidich sennen. Bibel sajcht daut, wan wäa roat, sell wie metroaren. Wan wäa lacht, dan woa wie ons metfreien. Soo metleidich sennen es eene emotions, waut wie kjennen practicen. Ekj kaun daut bewiesen, daut ekj metleidich sie. Un hee hieet maunchmol de Voda, wan daut Kjint hanfault un roat sea un sajcht: "Oh, et es fein, daut de Flua nich derchjebroaken es. Dien Kopp woat noch heelen." Waut kjricht soon Kjint? Ooda daut stat sikj sea, Kjnee es gaunz derchjerubbelt, Bekjsen sent twei. Ha, diene Kjnee woaren noch heelen, oba wäa woat de Bekjsen flekjen? Aul soone eefache Dinja. Daut wie werkjlich metleidich sent un daut wan een Kjint roat, daut wie metroaren un metfeelen doonen. Un daut 5-joasche Kjint, wie ons 5 Joa stalen un connecten dise emotions toop. Un daut es waut daut Kjint aunbacken mott en ons. Un intweschen een kjlien bät, wan daut Kjint von kjlien opp aun dise Jefeelen kjricht von de Elren, dan woat daut ieescht 16, aul jie junge Junges un Mejales, waut hia sent, wan jie dit feelen von Mom un Dad, dee haben emma noch metjefeelt. Un nu mau eemol jleew jie, wie weeten een bät mea aus Dad, wiels Dad es soo ooltmoodsch un haft sikj soo aunjewant. Un ekj weet goot, wan wie daut wudden aundasch doonen, wudd bäta schaufen. Dan jeft et dan maunchmol soon Jefeel, daut Dad fält noch mol auntolieren. Un weet jie, een Prädja, dee schekjt mie mol een Schriewen, wua hee daut krakjt sajcht, een Jung, een 16-joascha Jung, wia no am jekomen un haud jesajcht, hee kunn nich foadich woaren met sienen Voda, wiels hee wia soo ooltmoodsch, dee wist noch äwahaupt nich, woo bie dise Tiet jeschauft must. Oh, sajcht dis Prädja to dis 16-joascha Jung, weetst waut, daut es krakjt soo aus mie daut jinkj, aus ekj junk wia. Oh, weetst waut ekj deed? Ekj deed mienen Papa aunlieren. Un daut kaust du uk. Na, woo deetst däm aunlieren? Well, ekj vesocht däm natjes to erkjläaren, soo aus ekj sach, daut hee maunchmol kjliene Kjinja deed. Soo deed ekj mien Dad. Wan ekj wist, woo daut jedonen must, un Dad wull daut noch de oole Wajch doonen, soo aus hee nich mea schauft, dan deed ekj am natjes erkjläaren, woo dise Dinja wudden schaufen, wan wie daut nu opp niee Wajch deeden. Un schlieslich, dan aus ekj 20, 25 Joa wia, dan haud ekj mien Papa soo wiet aunjelieet, dan funk hee de Dinja aun soo to doonen aus ekj. Un aus ekj ieescht 28 Joa wia, dan haud ekj am werkjlich aul verop jelieet. Dan kunn ekj am aul froagen, waut Dinja must hee doonen. Soo, waut wia et? Soo goot aus wie Elren kjennen ons aun de Kjinja äare Läwen aunloten, soo kjenn wie Kjinja, nu sie ekj 14, 16 Joa, soo aus väl von junt sent, soo kaun ekj mie en mien Papa siene Läwen aunloten. Un dit es waut wie brucken to lieren. Un weet jie waut, daut fein schaufen deit, daut es, wan wie von kjlien opp aun daut doonen. Un dit sent emotions, jo? Metliedich sennen. Näakjste. Ensecht haben. Krakjt. Woo väl Ensecht ha wie Oulasch äwa kjliene Kjinja? Oh jo, dee sent je väl kjlieekja aus wie. Wan dee aum Phone aungonen, ekj weet äwahaupt nuscht. Aul dise Dinja, dee komen doa aun. Ensecht. Ekj hab daut jeseenen, wuarom wie Elren nich weeten, sure. Wan ekj met mien Phone Trubbel hab, ekj go no mien Grootsän. Dee weet väl bäta äwa miene Junges, gonen no äare Säns. Dee haben Froagen, dee kjanen daut, dee weeten daut, dee haben daut jelieet, dee haben een kloaren Kopp un dee vestonen daut. Aul dise Bilda, ekj wunda auf Joanne hia nich groot es. Hast du dee nich jemolt? Jo, see haft. Ekj vestunt daut nich. See muak daut fa mie. See es noch mau 14 Joa un see weet sikj met daut. Un ekj sie enne 60, ekj kaun daut aul nich lieren. Oh jo, ekj kaun, oba ekj doo nich. Soo, ekj kaun daut seenen. Ekj hab eene Ensecht. Nich aulewäajen. Ekj jleew, Joanne wudd sajen, waut ekj hop, du hast. Oba soo veschieden es daut. Wie brucken eene Ensecht to haben enne Famielje. Näakjste. Deenen. Daut es een wichtjet Dinkj. Woo kjenn wie onse Junges un Mejales lieren deenen? Opp een Stool setten un sajen: "Go hol mie mol daut Buak. Go hol mol miene Bibel." Dan lieren dee. Wan nich fuaz woascht, dan weetst waut doa kjemt. Un daut es eene feine, strenje Lia. Es daut de Wajch, woo wie lieren kjennen? Wada, hia es daut emotionale Poat needich, daut onse Kjinja, daut wie äa verop gonen un bewiesen, woo wie deenen kjennen. Un dan woaren dee hinjaraun rannen. Mie es daut interessaunt, daut 2-joasche, 3-joasche Junges, dee wellen krakjt soo spälen aus Papa deit. Daut es waut dee wellen. Woo kjemt daut, daut de Junges kjlieekja sent aus de Papa? Woo kjemt daut, daut de Papa nich well soo spälen aus de Kjinja spälen? Well, wie kjennen nich emma spälen, wie motten schaufen, daut dee leeten kjennen. Secha, wie motten. Oba ons Hoat kjenn wie opphaben fa dee. Un dee lieren deenen. Okay, un dan hab wie de latste Poat, daut seksuelle Poat, daut Jeschlajchtsläwen. Dit es waut een Poat es von de Famielje. Wada es daut needich, daut wie Elren onse Kjinja en äare Loag aunstalen un äa erkjlären un halpen von kjlien opp aun. De Unjascheet, daut Mejales un Junges veschieden jemoakt haft, Gott haft daut soo jeplont, un daut wie eene Ensecht haben un een Metlieden haben met onse Kjinja, soo aus see oppwaussen, waut fa Kjamfen dee kjrieen, un soo uk waut dee groot woaren, daut wie connecten met dee. Un ekj saj maunchmol, väle von ons Mennoniten, wie haben daut soo, de Kjinja, dee gonen no de School, un wan dee ut de School sent, dan stoppen wie dee to Sied, jo? Weet, aus wie en Casas Grandes schaufen deeden, wie komen von Kanada, Onse Kjinja hauden Enjelsch jelieet un onse Schoollierasch, dee säd, see hauden nich Frieheit von kids to räden. See sullen children sajen. Jo, daut wia een enjelschet Wuat. Kids, daut meent kjliene Kosen. Un daut wia daut nich. Well, vondoag dän Dach es daut aul gaunz Mood. Ekj weet nich, auf de teachers noch soo doonen, oba dan wia daut uk aul sea Mood, oba daut saul dolla emotionally Woarheit jelieet, jo? Nu dan, wan Casas Grandes wieren, dan de Kjinja kunnen fein Enjelsch, nu säd see, de Elren Casas Grandes, dee nanden äare Kjinja goats. Daut meent nich kids, daut meent goats, daut sent groote Kosen. Un ekj wist nich, waut see meenden. Jo, see hauden väl mol jehieet, wan wie doa aum Hoff kjeemen, dan kjeem de Voda rut un doa stunden aula voll Kjinja rom, dan säd hee: "Goat mol." Daut wia een goats. Soo, waut jeft daut? Un dee must maunchmol dree mol sajen, bat de goats jinjen. Soo, een onrespektvolle Sach. Weet jie waut, jeft Jefeelen. Daut jeit enne emotions nenn. Soo, trigj no daut Jeschlajchtsläwen. Sea wichtich, daut wie dit lieren doonen. Un weet jie waut, daut es waut bie väl Elren nich passieet. Wuarom nich? Wiels daut es een Dinkj, waut fa Ehelied es. Un daut es een Dinkj, waut kjliene Kjinja nuscht kjemmat. Un daut es een Dinkj, wua wie uk nich wellen open frie von räden. Un ekj jleew uk nich mol, daut et saul. Oba eenerlei jleew ekj, waut et saul, es daut de Elren sikj nenleeten en de Kjinja äare Loag, un daut dee daut selwje Jefeel kjrieen, daut, woo saul ekj sajen, daut Jeschlajchtsjefeel von Maun un Fru tooptrakjen deit, daut kjrieen dee. Un doa es, wua dee sikj nich met weeten, wan et nich woat schmock jeholpen Erkjläarunk jejäft äwa daut. Un daut es waut väl Städen utblift. Un weet jie waut doa passieet? Wie haben Varsch, daut sajcht: "Vebittat june Kjinja nich, daut dee nich bleed woaren." Un soo väl von onse Menschen, dee haben äare Kjinja diesta jehoolen un soogoa Läajes jelieet. Some dee sajen: "Wie haben ons een Baby jekoft." Na, waut kost daut? Un wuarom koft jie dan nich leewa een Junk? Jo, ekj well een Brooda haben. Aul dee Dinja komen doa aun. Een Dach teischen see sikj. Un wan see sikj doa teischen, daut es wua de emotions opphieren met schaufen, you know, dan kjricht nich mea toop. Soo daut wie dee doano lieren, aus dee een Vestentnis haben. Un daut dee met äare emotions sikj weeten. Weet jie waut? Daut Jeschlajchtsjefeel es een deepet emotionalet Jefeel. Un dit brukt een Kjint to weeten, doa wua et daut kjricht, wua et es, woo met daut omtogonen. Doa haud ekj jistren, jleew ekj, een bät, ooda wia daut aul ea, wua ekj säd daut dee faulen enne Lost nenn. Wuarom? Wiels wan see Weedoag em Hoat haben, dan sieekjen dee waut, waut deepe Jefeele jeft, wuamet see sikj kjennen äa Weedoag to Sied schaufen. Un dit es emotional, waut enne Famielje passieren saul. Daut dee daut lieren doonen. Wie haben väl Fäla jemoakt. Un ekj well dee uk nich vetalen, wiels dee sell jie nich moaken. Oba ekj kaun junt some vetalen, wua wie goode Erfolg jehaut haben. Eenerlei von daut wia, sea met Kjinja spälen. Ekj sie hia een Späla, Mensch. Ekj, miene Fru spälen nu noch väl Game. Un ekj saj, Gott es ons soo no biem Game spälen. Wuarom es Gott ons no em Game spälen? Wan wie een Dach äwa soo aus vondoag haben spazieet von zemorjes bat zeowes, un wie haben ons aules vesocht, waut wie kunnen, en june Trubbels nenn to loten, un Leesungen to sieekjen, dan zeowes, dan es mien Kopp maunchmol meed, un dan woa ekj soo fleeschlich, een bät vegrunzt. Waut doo wie dan? Go Game spälen. Dan doo wie Competition driewen, ekj un miene Fru. Un seenen, wäa jewennen kaun. Un biem daut Spälen, doa es wua mie een relaxtet, seetet, deepet, frädlichet Jefeel nenkjemt. Bloos emotions. Doa es wua ekj kaun em Bad lijen gonen un sajen: "Dankscheen, Herr Jesus, fa disen Dach." Soo, weetst du waut? Jesus es mie no biem Game spälen. Un daut es waut wie väl deeden met de Kjinja. Hab ekj von de Kjinja jelieet. Dee haben mie väl Games jelieet noch, waut see sest wua jelieet hauden. Un wie deeden nich mol bloos Games spälen. Wie rolden opp de Flua rom. De Kjinja kropen opp mie bowen rom. Un dan hauden wie soon Game, ekj läach em Sofa, un dan hauden wie onse gaunze Häad Kjinja. Wie hauden dee aula toojlikj en 10 Joa. Soo, dee wieren aula jlikj oolt, bennen 10 Joa. Un dan vesochten dee mie vom Sofa rauf to schlapen. Un een Kjint daut reet un daut aundre daut schoof un daut aundre daut puld un aules wort jedonen, aun de Lampen, aun de Hoa un aun de Oarms, aulewäajen wort jeschauft, mie seenen vom Sofa rauf to kjrieen. Ekj deed aules waut ekj kunn. Un jeneiw uk, dee kjrieejen mie manchmol rauf. Wuarom vetal ekj dit? Ekj well junt een goodet Dinkj vetalen. Dan aus onse Mejales groot worden, Junkfrues worden, dan sach ekj, nu mott wie een Change moaken. Un ekj neem Tiet un vetald de Mejales, waut de Uasoak es. Dan see Mejales roden: "Wuarom kjenn wie nich lenja spälen met junt?" Ekj säd: "Wie brucken Respekt." Daut sitt absolutely nich moralisch, wan een Mejal opp de Flua licht un de Jung licht doa bowen, nemt dee unja. Daut es nich moralisch. Dit bruck wie to lieren. Opp waut fa Wajch? Soo daut see vestonen kjennen. Un soo daut onse emotions connecten. Dit es emotional et Famieljeläwen, waut wie aus Elren motten lieren. De Kjinja, daut dee metkomen doonen. Soo kaun ekj junt väl mea Dinja vetalen. Soo daut es wichtich. Näakjste Dinkj, daut latste Poat, waut de Uasoak es fa Famieljes moaken. Gott sajcht en 1. Mose, daut vemieet junt, moakt de Welt voll. Un haft daut oppjeleent, daut Maun un Fru toopkomen doonen, daut jeft mea Menschen. Un daut es waut hee well haben. Soo, dit es nich bloos een jrieset Huareläwen. Dit es een wieetvollet, jesäajendet Jeschenkj, waut Gott jejäft haft. Hia wia et needich, daut wie onse Dajchta un Säns daut erkjläaren doonen, waut fa wieetvollet Golt, kjenn wie sajen, Gott ons jejäft haft, un waut daut wieetvoll es, wan wie daut sien Wellen noläwen doonen. Weet jie, waut wie kjennen doonen met daut? Es dee beschitzen fa dise teuflische Macht. Dee vesieekjt em Diestren to hoolen, daut dee nuscht sellen weeten, wie jleewen, wie beschitzen dee. Weet jie, waut wie doonen? Wie moaken de Däa op vom Teufel. Oba daut vesieekjt unja de Dakj to hoolen, em Diestren to hoolen, sell nich weeten. Un besonda vondoag dän Dach, waut passieet met aul dee niee Technology, jo? Wie haben onse Klauss doa en Cuauhtémoc, wua wie onse Klauss stonen aum Sindach, doa komen väl Kjinja toop. Un doa haben 10-joasche Junge, 5-joasche Kjinja Porn jewäsen. Un woo jlekjlich best du, daut du niemols best doa jewast. Es daut de Faul? Wan ekj junt daut saj, woa jie sajen, Maun, onse Kjinja foaren niemols no Licht em Läwen. Weet jie, waut hia buten fält? Dit es wuarom daut needich es, daut wie ons Hoat opmoaken fa onse Kjinja. Aul dise Jeläajenheiten, waut doa sent, ooda wie kjennen sajen, na, woa wie ons hia nich, woa wie haben nich mea de iPhones, wua daut jeit to seenen. Oba dee sent aulewäajen. Dan woascht du motten een Hock buen, Zementklotz buen, wua du dee kaust aunschluten, wua dee nie nich kjennen rutkjikjen. Un dit sent Dinja, waut met onse emotions to doonen haben. De Teufel haft uk Macht doabennen. Soo, näakjste Dinkj. Vondoag dän Dach, waut wie aula met de Signs seenen. Haulfnoakje Frues un Mana un aulahaunt es doa. Wiels fräa, waut wie jesajcht haben, daut wia sea onmoralische Bilda, sullen niemols doa sennen. Sull uk nich. Oba vondoag haben wie nich jerät von daut wie kjennen Lost aun de Bilda. Doa mott wie Kloaheit haben. Woo lia wie onse Kjinja daut? Doatoo mott wie dise emotional connections haben, daut onse Kjinja ons vetruen, waut wie sajen, daut haft Grunt. Du kaust dien Kjint nich, du motst daut de Uagen, woo saul wie daut sajen? Brellen kjeepen, waut schwoat sent. Dee nich kjikjen kjennen. Wan daut sitst du aulewäajen. Soo, wie brucken kloa to moaken, daut en aul daut Jriese, waut de Welt beeden deit, daut wie onse Kjinja daut Hoat kjrieen. Daut wie doa kjennen erkjlären, waut et es. Un von junk opp aun, doano aus daut Kjint vestonen kaun. Well jie noch een Bilt wiesen. Wada een Bilt von onse emotions. Wie seenen, doa licht eena opp de Kjneeen aum Stool un bät, jo? Woarschienlich hab wie aul een bät jelieet, daut wan wie schemang sent, dan woa wie bäden, nä? Wie brucken Gott aus een Nootjebäd, ooda aus een Nootnäajel, kjenn wie sajen. Wan wie en Noot sent, dan bäd wie. Wan wie em Trubbel sent, dan bäd wie. Wan onse Kjinja ieescht utjegleist sent, dan es et needich to bäden. Un ekj jleew, wie sellen ea bäden. Un wie sellen nich bloos, well, ekj nan daut uk bäden, oba nich bloos aun denkjen aun daut wie Tiet opp de Kjneeen lijen prachren. Oba daut es een Poat, waut wie brucken, secha. Wie brucken aula noch mol opp de Kjneeen lijen bäden. Oba well wie uk. Un uk wan wie ons schemang feelen, well wie uk. Daut es aula goot. Oba dit es nich, wuatoo Gott ons beroopen haft. Hee haft dit oppjemoakt fa ons, daut wie kjennen dit doonen, oba onse Beroopunk es gaunz aundasch waut. Un dan hab ekj daut näakjste Bilt, daut es bowen, wan wie haben deemootich ons doljekjneet un jeprachat om onse Problemen, un dan kjrie wie uk Heelunk, woaren frie. Waut doo wie dan? Dan doo wie danken. Sellen uk. Oba doa stonen un Gott priesen, fa daut hee mie wada frie jemoakt von Sind. O Herr Jesus, ekj sie die soo dankboa. Ekj haud mie vesindicht, ekj hab Buße jedonen, du hast mie wada dän seeten Fräd jejäft. Dit es uk noch nich, wuatoo wie beroopen sent. Wuatoo sent wie beroopen? Daut es to gonen. Ups, waut hab ekj trigjjeblädat? Daut es to gonen. No Efeesa 4. Un dit es krakjt aun dise emotionale Dinj. Ekj well een kjlien bät mea räden von daut. Nu woa wie wada Schluss moaken. Dise emotionale Dinj uttoläwen. Bloos dit to weeten, rieekjt nich too. Wie brucken dit uttoläwen. Woo woa wie daut doonen? Wan ekj denkj aun daut emotionale Utläwen, dan denkj ekj aun Jesus siene Footstaupen nogonen. Un daut es noch een Dinkj, waut ekj väl moak, ekj weet nich, woo jie daut haben, oba väle doonen äare Kjinja von kjlien opp aun Jehuarsaum lieren, jo? Un daut sell wie uk. Oba wan dee nich sent jehuarsaum jewast, waut doo wie dee dan lieren? Well, some wudden sajen, kjrieen see mau een Welt, kjrieen see Schach. Wie lieren Onjehuarsaum fa eene Strof. Un ekj well uk nich sajen, daut daut oajch es. Wan ekj Jesus sien Bilt nämen doo, waut kjeem Jesus hia doonen? Wie haben Varsch, doa sajcht hee kloa: "Ekj sie nich jekomen, junt to rechten. Ekj sie jekomen, junt frie to moaken." Un dit es, dise Beroopunk ha du un ekj aus Kjinja Gottes, daut wie onse Kjinja frie moaken. Un mie es daut een groota Unjascheet. Un ekj well junt nich auflieren, Kjinja strofen, dee brucken Strof. Oba wan jie de Enstalunk opp Jesus sien Wajch haben, daut Ziel, waut hee hia deed, daut es daut Ziel, waut wie haben, onse Kjinja emotionally opptotrakjen, daut dee kjennen connecten met ons. Daut es, wua wie äa von äa Schultjefeel frie moaken. Wie weeten daut, wan een Kjint onjehuarsaum es, daut es von dän Moment aun veploagt. Daut haft eene Laust. Daut haft een Schultjefeel. Un weet jie, soo väl Elren, dee doonen Kjinja strofen, om dee Angst moaken fa de Sind. Un weet jie, waut wudd wie doonen, wan Jesus ons wudd strofen, soo sea, daut wie wudden Angst haben om Sind doonen, dan jinjen wie rein aula veloaren. Wiels daut deed hee met daut Jesaz to daut oole Bunt. Doa wees hee ons, waut Sind deed. Hee deed, wan wie wäm doot muaken, dan must wie doot jemoakt. Wan ekj wäm daut Uag utpuakst, dan woat däm daut Uag utjepuakst. Soo daut es, waut daut Jesaz lieren deed. Un Paulus sajcht, daut wiest ons, daut wie Sinda sent. Soo bruck wie de Kjinja daut to wiesen, jo, oba wie brucken dee frie to moaken, soo aus Jesus deed. Un de Unjascheet, waut Kjinja deed, wan dee ieescht 50 un 60 Joa sent, daut es, wan dee Junk haft jelieet frie to woaren, dan kjennen dee bie Gott frie woaren. Oba wan dee bloos lieren, daut wan ekj goastrich sie, dan kjrie ekj Strof fa goastrich sennen. Daut sent soone Mana un Frues, waut vondoag noch, wan et heelt opp de Stap, na jo, nu sie ekj wada woo domm jewast, Gott stroft mie. Wan ons een Kjint storf, dan sent wie grausam goastrich jewast, daut hee haft ons must een Kjint fuatnämen. Un wan wie Onjlekj haben met ons Foatich, na jo, dan hab ekj wada woo Strof jedonen, doaromm kjrie ekj een Onjlekj un ekj woa niemols frie. Dit es, waut wie brucken onse Kjinja to lieren, daut wie vestonen kjennen, soo aus ons Gott siene Jnod to Buße brinjt, soo deit et en onse Kjinja ut Leew ons jehuarsom sennen, wan wie et frie moaken von äare Schult. Wada, daut een kjlienet Kjint kaun et nich vestonen. Een kjlienet Kjint, wan daut jeit un well aum Owen aunfoten, dan takjst du daut doa fuat, wiels du weetst, et woat vebrennen. Oba wan et ieescht ella es, dan kaust du daut erkjlären. Un daut es nich bloos von 18 Joa, wan dee von Tus gonen. Daut es von kjlien opp aun, dee veauntwuatlich moaken fa dee Dinja un dee loosmoaken von Schult. Daut es, waut onse Kjinja woaren connection kjrieen met ons. Dit sent wada de emotions. Un daut wie dise Dinja rutbrinjen doonen. Strofen. Ekj well junt een Rot jäwen, wan Kjinja strofen, besonda kjliene. Un doa sent twee wichtje Uasoaken fa daut. Ekj wudd sajen, no miene Erkjantnis no, wan Kjinja von kjlien woaren oppjetrocken, aul jie Elren, waut kjliene Kjinja haben, jie woaren von kjlien opp aun dee en Leew opptrakjen, dee woaren wittes, nich sea lang. Dan kaust noch eemol, dan brent et krakjt soo aus daut ieeschte Mol. Dan deist een bät wachten, oba et woat wittes. Dan deist noch eemol. Un daut es aules, waut brukt. Un dan dit sent een poa Uasoaken. Wan du een Kjint hast, un ekj well nich sajen, daut du daut motst no Bootschool nämen, daut kaust opp de Kjleeda, oba daut es daut schmock runt, moak daut fein stiew es, dan jefst daut een Brenn met de Haunt. Helst de aundre Haunt aum Rigjen opp. Dan brukst een kjlien bät Tiet, wan du eemol hast, waut du feelst aum Rigjen, daut Kjint lat wada no. Daut woat schrieen daut ieeschte Mol. Dan lat daut wada no, dan kaust daut tweede Mol. Dan woat et wada luda schrieen, dan lua bald es wada relaxed, dan deist daut dredde Mol. Un weetst, wan daut een Stootje diet, waut daut Kjint relaxed, dee Tiet kaust du bäden. Dan kaust Gott froagen, Jesus froagen, west du dit Kjint frie moaken? Daut et gaunz frie woat. Doa sent een poa Uasoaken. Eene Uasoak es, dan woascht du niemols ut Wut een Kjint schachten. Wan een Voda ooda Mutta ut Wut schacht, daut kaun nich luren un bäden. Daut holt ut un daut peddelt soo bosich, daut, weetst du, waut dan passieet? Daut Kjint fält mau de ieeschte un latste Knol. Hast 30 Knol jejäft, 28 hast daut bleewen twee jekjielt, un twee fält daut. Un aundasch hast daut nuscht twee jekjielt, un daut fält dee aule dree. Un daut baste Dinkj doavon es, daut du Tiet hast, toom bäden un mott daut Kjint metroaren? Schot nuscht, wan du doa roascht, soo aus daut Kjint roat. Wan et foadich es, dan kaust du et opp diene Oarms nämen. Dan sie jie seelisch vebungen. Ekj well junt jlikj eene Jeschicht vetalen, waut wie deeden met onsen Jung, oba ekj woa roaren. Woa ekj junt waut? Daut jeft mie noch emol opp de Emotions. Däm Jung haud ekj jlikj fiefmol jeschacht dän Dach. Un daut latste Mol, daut saste Mol, dan kjemt hee mie: "Daddy, west du mie wada schachten?" Ekj sie doa goastich jewast. Doa wort ekj aun, hia es waut oajch. Ekj kunn am nich wada schachten. Un dan jinkj ekj uk no siene Mom, haud eene Uttuschunk met ar, see wia enj met däm Jung. Un see haud am uk aul jestroft. Ekj weet nich, auf jeschacht, daut haud ekj aul nich behoolen. Dan wist ekj, nu mott wie waut aundret doonen. Un daut es wua ekj, ons ieeschte Jung lieed Jesus mie aun. Ver däm docht ekj soo, onse Junges, dee wudden emma jehuarsom sennen. Wan see nich wudden, ekj wudd dee hinja em Staul nämen, dan wudd wie dee jehuarsom moaken. Dan wudd daut schaufen. Un dis Jung wia gaunz kjlien, dan ekj toopbruak. Ekj wort dan, ekj wist nich mea. Wia mie. Daut kjnad mie rein gaunz toop doa dän Owent. Oba ekj wist, wie motten waut doonen, un soo ekj deed. Ekj säd däm Jung met eemol, wia soo owes bediesta. Ekj säd däm Jung: "Weetst waut? Ekj woa die em Koadetrunk nenstoppen." "Daddy, nä, doa well ekj nich nenn. Doo mie leewa schachten. Doo mie een poa Mol schachten, ekj well daut leewa." "No, ekj doo nu nich schachten." Un dan stunt ekj doa, hilt am noch em Oarm. Wia noch nata Jung, ekj weet nich, aus hee 2 ooda 3 Joa wia, aul haulf groot. Un ekj prachad am. Ekj wull soo jieren ha, hee sull jehuarsom sennen. Un ekj prachad un prachad. Un eemol säd hee: "Na jo, du kaust mie doa nenstoppen, oba du saust nich lang." Un ekj prachad wieda un ekj bäd: "God, please help me." Ekj wull am doa nich bloos met Jewault nendoonen. Un dan, aus ekj lang jeprachat haud, eemol säd hee: "Okay, Daddy, du kaust mie doa nenstoppen." Muak ekj dän Trunk op, stoppt ekj doa nenn. Ekj stunt un road. Dan sunk hee gaunz kjraftich, sunk hee doa em Trunk. Ekj weet nich woo lang, mie feelt sikj daut no eene Stund, oba ekj jleew, wia veleicht 10 Minuten. Oba ekj stunt un road un hee sunk. Dan muak ekj dän Trunk op. Kjikjt hee mie schaftich aun. "Nu kaun ekj uk rut." Ekj säd: "Jo, du kaust." Dee hupst opp, pakt mie om un huggt mie. Dan haud wie een aundren Jung. Ekj kaun junt uk väl vetalen, oba daut halpt nich. Ekj hab aundre Dinja uk jedonen. Oba hia es wua wie aunwoaren, waut daut deit, wan wie emotionally connected sent. Ekj kunn metfeelen met däm Jung. Em Trunk nenstoppen, em Diestren. Un hee gauf sikj han un sunk doa em Diestren. Daut es wua daut toopbrukt. Un dan wia hee frie. Noch eene Jeschicht. Waut daut deit, Kjinja frie moaken. Onse Kjinja, Denver un Tina, dee haben Kjinja heim, ekj jleew, de mieeschte von junt weeten daut, Vida 180. Un doa sent äwa 100 Kjinja, un doa weet wie uk, daut es maunchmol noch waut to räajlen. Un een Dach kjemt Denver un frajcht mie no Rot. See haud een Mejal nenjekjräajen. Un daut jeft bloos gaunz aulmälich bie. Ekj jleew, daut haud to doonen met Äten utäten ooda waut, waut daut sull, daut deed daut nich. Soo de Husvoda, dee stoppt daut Nakj nenn, dan mott daut doa stonen, oba dee spieeft. Un ekj jleew, hee säd, hee haud 18 Stunden jesäten aul en de Akj, daut jeef nich bie. Daut bleef bloos akjich. Nu wia et soo mank, daut jeit je nich, een Kjint doa 24 Stunden jeseten haben. Anyway, ekj gauf am dise Idee, ekj säd: "Wuarom wudd jie nich mol vesieekjen, daut Kjint frie to moaken?" Woarschienlich kjemt daut ut soone Städ, wua dee niemols haft Leew jefungen, niemols haft kunt frie woaren. Wan jie daut Kjint mol wudden nämen, moaken daut frie fa daut nich utäten. Dan gauf ekj bloos dän Väaschlach. Wan dän näakjsten Dach wada nich utäten deit, dan saj ekj daut Kjint, du motst 2 Stunden enne Akj sitten. Un wan daut dee 2 Stunden jesäten es, dan moak daut frie. Dan saj ekj, daut es nuscht mea oajch, daut es aula okay. Nu woa wie mootich wieda läwen. Stoot wieda, dan vetald hee mie, daut haud nich eene Wäakj jedieet. Un wia daut Kjint gaunz jlekjlich. Un hia sent Wunda, waut doa passieren. Wuarom passieren dee? Wan wie gonen Jesus siene Footstaupen no. Daut es, waut hee jekomen es. Un daut kjenn wie ons Famieljeläwen von kjlien opp aun lieren. Un daut sajcht, daut trakjt june Kjinja opp aun däm Harn. Lieet an daut. Wie haben bloos de Veauntwuatunk jekjräajen, dise Seelen, waut Gott en ons Heim nenn deit, fa am dee lieren, wäa hee es. Un dan bruck wie dee loos to loten. Un dit es, waut emotional daut Famieljeläwen es, wuamet wie kjennen Boaj vesaten. Mol ons mol opmoaken, lot mol nenn. Ekj weet, miene Fru, dee sajcht maunchmol to de Mames, wan dee wellen bie rut gonen, veleicht no waut emma, om foadich gonen, irjentwaut holen, un dan sent see doa buten un sajen see: "Mami, daut es diesta. Waut doo wie dan?" Daut bodat nuscht, daut diesta deit die nuscht, go bloos. Ooda gonen han un gonen met daut Kjint un sajen: "Krakjt soo deed daut uk, dan sajcht daut aule haud waut es. Ekj haud uk emma Angst fa Diestre. Oba ekj wort en, daut Diestre deed nuscht doamet. Ekj well met die metgonen." Doa kjricht et een Vetruen. Un soo sent väl mea Dinja. Mana, wan june Junges 12, 13 Joa woaren, froagt dee, woo jeit junt daut? Wie kjrieen väl phone calls von Moms un von Dads, dee froagen: "Waut mott ekj met onse Kjinja doonen? Dee sent onjehuarsom. Ekj haud dee soo fein jelieet, wia soon feina, auntelja Jung ooda Mejal. Un nu, mau eemol läacht dee mie wada väa. Es onjehuarsom, doa wua ekj emma horcht, dee es onjehuarsom." Dan froag ekj maunchmol: "Es dee 13 Joa?" "Jo." "Na, woo weetst du daut?" "Well, daut es een baby adult." Daut es waut daut es. Dee mott sien gaunzet Jefeels- un emotional system dreit sikj doa. Un ekj weet noch, dan aus ekj een Jung wia, dan aus ekj soon 12 Joa Jung wia, enne School jinkj ekj noch. Dan met eemol dan wull ekj sinjen, daut gnarscht. Un dan wull ekj wada sinjen, dan piept et aus een Hon. Un dan kjikjten de Junges no mie: "Waut jeit nu väa?" Dan bloos de Stemm wajchselt. Jo, es waut doa passieet. Un ekj wull nich mea sinjen, dan kjikjt de Liera no mie: "Du saust sinjen." Un ekj deed, gnarscht wieda auf. Un dit sent Dinja, waut wie beläwen. Kjenn wie metfeelen met daut? Un kjenn wie et vetalen, waut wie beläft haben, aus wie junk wieren? Näakjste Dinkj, wie wieren soone oame Lied. Mama kunn nich jrod met Bekjsen kjeepen fa mie. Un dan jinkj ekj met soone Bekjsenlampe, waut nich gaunz bie de Schoo rieekjt. Nu hauden de Junges sikj doa, daut es een Storch met die. Aul dise Dinja, daut es waut wie beläwen un dise emotions, un daut deit waut en ons. Un doa, wua wie kjennen connecten met Kjinja. Nu mau eemol, dan see ekj ella wieren, uk eene interessaunte Jeschicht en onse Famielje. En Belize, ekj wia doa oppjewossen, doa fuaren wie emma Ford, aule Maun fuaren Ford Pickups, jo. Wuarom? Wan Chevy soo knaup kjrieech wie nich mol Parts. Dan fuaren wie Ford. Un aus wie no Canada trocken, koft ekj een Chevy. Un na jo, bie mie wia daut kjeen Issues un Ford un Chevy. Opp een Dach fua ekj mol utropen, wie wullen soon Farm Truck kjeepen, four-wheel drive. Dan wia een Ford billich. Un dan koft ekj dan Ford, one Junges Fru ooda waut. Koft bloos een billja, wia bloos een Staptruck. Wudd ekj mol Ford foaren, jo, Chevy, something, oba Ford. Daut wia nich soo väl. Na, kjeem met een Foatich no Hus un sikj nenn, kjeem väl diesta. Junges, Fru, hast een Truck jekoft? Yes, ekj hab. Un dee Wajch rut. Steit een Stekj Fua oppem Hoff. Komen see rein, gaunz betriebt nenn, froagen see: "Hast du dän Fua jekoft?" "Jo, ekj hab." Aula ut. Jinjen see een bät wieda auf, vetalen, säden see: "Nu Jugend foa wie nich met däm Truck. Dan foa wie leewa met de groote Van, aus met däm Fua, foa wie nich no de Jugend." Oba ekj docht soo: "Come on, Junges. Daut es rein Tiet jewast, daut ekj een Fua koft." Oba dan sikj mie schnell leet, woo de Junges daut jinkj, nu wia groote Junges. Doa wia een poa Lied, waut een Fua fuaren, äwa dee wort emma jespektakelt. Nu musten see sikj hanjäwen. Un ekj jleew, daut es goot jewast, oba ekj funk mie aun nenn to loten. Woo jinkj onse Junges daut? Oba nu fuaren wie emma Schew un hauden ons frakjt äwa de Fuads. Fix or repair daily, säden see. Daut es waut Fuad meent. Wuarom? FORD. Fix or repair daily. Un doa wieren bloos twee Dinja, waut om schämen wieren opp de Welt, daut wia Fuad foaren un aun de Näs kjläwen. Soo, nu musten see Fuad foaren. Es daut needich, daut wie ons nenn loten? Dit sent aules Domheiten. Waut hab wie ons nenn loten, woo onse junge Menschen daut jeit? Un dise emotional connections, weetst du, wan wie dee wudden haben, dan wudden wie aul dise niee Technology nich derwen soo dunkel aunkjikjen. Un ekj well nich sajen, daut nich eent ooda aundre Kjint mau eemol doa waut aunjleisen, oba dan haben see doano emma een opnet Hoat bie de Elren, toom Help sieekjen. Goot, ekj well Schluss moaken. Mie jankat vondoag een bät waut aundret to doonen aus jeweenlich met däm Bäden. Un hia sent, woo väl sent hia befriet? Ekj wudd jleichen, wan jie Befriede, jie derwen noch nich, ekj well noch een bät erkjlären. Jie Befriede vondoag wudden aule oppstonen, junt toop dreien, aun de Henj foten, un de Uagen ophoolen biem Bäden. Un jie, aul jie junge Menschen, jie kjennen vondoag uk oppstonen, june Henj toop foten un Uagen ophoolen un horchen, dan well ekj fa junt bäden. Un dan bät met. Ekj meen nich, daut jie mau nosajen, oba Gott em Hoat met daut. Un dan woa wie emotionally connected. Goot, doot junt de Henj soo toop dreien, aus ekj un Tina hia doonen, un de Uagen kjikjen, un aul dee aundre, well jie oppstonen, un hoolt june Uagen op un kjikjt, waut Mom un Dad doonen vondoag. Un ekj well bäden. Soo, sie reed, wie wellen aula ons aunkjikjen. Un himlische Voda, ekj dank un pries die vondoag fa miene Fru. Un ekj dank die, daut du mie dee jejäft hast. Ekj sie soo dankboa, daut du daut Famieljeläwen hia en dise Ieed jebrocht hast. Un ekj sie die dankboa, daut wie kjennen en ons Jefeelsläwen eent sennen. Herr Jesus, ekj frei mie, daut miene Fru, du miene Fru hast dän Jeist jejäft, mie to vestonen. See jleicht mie, see vesteit mie, un see lat sikj nenn aun miene Loag, woo mie daut aus Maun jeit. See es mie unjadon, wan see die unjadon es. Ekj feel et nich wieet, Herr Jesus, daut ekj met miene Fru toop kaun soon Läwen haben aus dit. Un Herr, ekj bäd vondoag, daut du mie aus een Maun woascht wiesen, woo du best to de Jemeent. Un daut ekj kaun aus een Maun doa stonen fa miene Fru un de gaunze Famielje. Daut ekj mie woa nenloten, woo dee daut jeit. Ekj well dee respakjten un dee leewen, soo aus du dee jemoakt hast. Halp mie to vestonen aus een Dad un aus een Maun to miene Fru. Daut ekj kaun doa stonen aus een Rada en de Famielje. Un daut ekj kaun metfeelen met mien 5-joasch Kjint. Un ekj kaun metfeelen met miene befriede Kjinja. Un ekj kaun mie dan aunloten, auleen derch diene groote Leew. Herr Jesus, sie met ons aula, aul wie waut hia en de Kjoakj sent. Halp ons, daut dise Owents nich bloos woaren omsonst sennen, daut wie werkjlich woaren diene Jnod un Leew wiedaläwen aun onse Famieljes. Halp ons von de Angst loos, waut wie Mana välmol haben, woo woat et woaren. Un jeff ons diene Krauft, derchtofoaren, met Kloaheit, met een opnet Hoat, voll Leew un emotionale Jefeelen. Herr Jesus, ekj dank die, waut du jedonen hast. Em Nomen Jesus. Amen. Lass die hia stonen. Herr Jesus, ekj dank die vondoag. Ekj dank die fa daut Läwen, waut du hast aunjerecht, daut wie aus Lied kjennen toop läwen. Daut du daut soo jemoakt hast, daut de Mana wellen, daut mien Maun well mie vestonen, daut ekj mie kaun aun am länen. Herr, daut es soo wundavoll. Un doano deed hee daut soo ut Leew, soo jlekjlich, un ekj kaun mie soo gaunz länen aun am. Herr, halp mie, daut ekj daut woa sennen to am, waut du jeplont hast, daut ekj kaun am deenen, ekj kaun am leewen, un ekj, Herr, ekj sie et nich wieet, daut ekj kaun doa sennen, daut ekj soo jetroost un tofräd un soo tranquilo kaun sennen, daut hee mie woat aunleiden un vestonen. Herr, halp doch, daut wie woaren, daut ekj uk kaun mien Poat doonen, waut du jeräakjent hast, daut ekj kaun eefach eene frooe, frie, frintliche, frädliche, freidje Fru sennen, soo aus du daut jeplont hast, daut wie Frues nich sellen unja groote Lausten gonen. Du hast daut jeplont, daut de Mana woaren de groote Veauntwuatunk droagen, un wie kjennen doa sennen fa an, daut see sikj uk kjennen freien to äare Frues. Herr, ekj dank die, daut du daut hast aunjerecht. En Jesus sien Nomen. Amen. Amen.